K'eja bael lubel, k'eja bael k'ux ta jtojolkotik como pueblo, k'eja bael spisil te estorbo te ya xtal ta jtojolkotik. Ja' wokol ya kal ta jtojol jich jtat, muk' Diosat, aya ta ich'el ta muk', ta ora ke sok ta skuenta suhontel k'inal jich Cristo Jesús. Amén. Puede tomar lugar. Amados hermanos, igual los hermanos de la alabanza pueden ocupar su lugar. Gloria sea al Señor. Qué bendición, hermanos. Qué bendición te bintik kuxulotik ta asakubel k'inal ini. Ya jun te versículos con Dios, amado hermano. Hace 8 días y 15 días, no me talel te k'alal Kajwaltik ya xk'och ta yutil jnajtik, bayel bin ya xk'ot ta pasel. Bayel t'ujbil bendición ya xk'ot o ya xjul ta yutil jnajtik k'alal ya xk'och te Kajwaltike. Pero ora ini, hermanos, hermanos, ya jpak'taj xan te, o ya ka'y xan bael te sk'op te Diose, y Diosuk ak'a skoltayotik. Amén. Y una de las, te ya ka'y te bin a te ya xk'ot ta pasel a te k'alal ya xk'och Kajwaltik ta yutil anaj, a te awokole ya sut bajt ta sjun sk'inal, te awok'ele ya sut bajt ta tse'ej, spisil te chakale ya yich' pox ta yich', spisil, amado hermano, bayel bin ya spas a te Kajwaltike, la awilik te payel o te chak'al ix a te yach'ixe, amado hermano, y te Kajwaltike la yak' cha'kuxajel tey a. Te mach'a ay ta mulinaje la yak' sujtes yo'tan bi yu'un como ay yu'el sjuk'el te Kajwaltike. Pero ora ini, amado hermano, te ya kiltik te k'alal ay takintibil ta jtojoltike, amado hermano, ya kiltik bin ya xju' ya jpastik. Ma jna' teme ay awa'iy o ya ana'ik bin a te takintibil. ¿Alguien sabe qué es estar con sed? ¿Alguien sabe? Ay ba mach'a ya sna' bin ya'iyel o bin ya'iyel te takintibil te xchi. Amén. Gloria a Dios. Bueno, hermano, sakub me ix k'inal, seguimos durmiendo. Ay sedientos te ay te palabra sedientos, ya kiltik, hermano, ch'o sk'op Dios, ch'o versículo sk'op Dios, teme ya jtatik ta ilel te takintibil, a te sedientos te xchi, a te wokol te ya xtal ta jtojoltike, hermano, a te ya xtal chamel, ya xtal mel-o'tan, ya xtal wokol, ya xtal bayel ta chajbin, ya xtal ta atojol, ya yak' takintibil. Ma jna' Sk'an ya kuch'tik te ja'e, ya sk'an ya x-ayinotik ta yaxinal jun te' o ya jlejtik jun axinal. Te mach'a ja' ya sk'an yo'tan, xchi, te ja' ya xk'ot ta pasel te binti leke, xchi te sk'op te Diose. Como ya me x-a'bot te ya xnojike o ya x-a'bot spisil te bin ya sk'anike, xchi te Kajwaltike. Kermanotak, nok'olon ta sk'oponel ja' versículo te wojchajay talele. Ya ka'iy bin yu'un te jich ya yal te sk'op te Diose te bayel yutsil te mach'a ay swi'nale. Bayel yutsil te mach'a ya xtakij yo'tane. Bi yu'un xchi'on te ta sjojk'oyele, ¿por qué? ¿Por qué la Biblia nos habla que es bienaventurado los, te ya yal te los que tienen hambre y sed de justicia, te xchi? Bi yu'un? Kermanotak, te ayinel ta stojol te Diose lom t'ujbil, aunque ay swokolil. Lom bayel yutsil te ya xtalotik ta stojol te Diose, jich bit'il ya yal te sk'op te Diose, bayel yutsil teme ay awokole. Bayel yutsil teme ya xtakij awo'tane. Bayel yutsil teme ayat awi'nal ta skaj te ja' ya sk'an awo'tan, te ja'uk ya yich' pasel o ya xk'ot ta pasel te binti lek ta pasele. Como ja' lek yo'tan Dios yu'un, xchi. Ya xk'axon ta ora nax ta yan versículo. Ta banti sjun Isaías capítulo 51, verso 1: A'iybon awa'iyik jk'op, xchi te Kajwaltike. Ja'ex te at'unojik te bin toj ta pasel. Ja'ex te yak alejik te Jehová, ilawil te ton banti laj awich'ik wuyel lok'el tal, te yawil ton te banti laj awich'ik lok'esel, te xchiji. Ay awa'iyik, xchi te sk'op te Diose. Ta banti Isaías 51:1, ya kiltik bahel te sk'op te Kajwaltik ta kaxlan k'op ejuk. Ya kiltik xan bin ya yalbotik tey a ta 51:1. Oídme los que seguís la justicia, los que buscáis a Jehová, mirad a la piedra de donde fuisteis cortados y el hueco de la cantera de donde fuisteis arrancados, xchi te sk'op te. Ay awa'iyik, xchi te sk'op te Diose. Ay awa'iyik te jk'ope, ja'ex te at'unojik te binti toj ta pasele. Yakon ta yalel, la jkalbeyex nax kermanotak, bi yu'un te ya yal te sk'op Dios te ja' bayel yutsil te mach'a ay swokole. Bi yu'un te ya yal te sk'op te Dios te ja' bayel yutsil te mach'a ay ta wi'nale, te mach'a bakubenix snuk' yu'un te swokole, bi yu'un. Yu'un, amado hermano, la jkaltik talel te hace 15 k'ajk'al sok te 8 k'ajk'al la yal te mach'a ay ta wokole, ja' seguro ya yilbe yu'el te Kajwaltike, ja' seguro ya yilbe te yutsil yo'tan te Kajwaltike, ja' seguro te ya sta ta ilel ta a'iyel te bin a te lom t'ujbiltik te ya xk'oht ta pasele. Ta banti sjun Salmos 42 verso 2, ya yal scha'jol te yan versículoe: Ay takinti'il ya ya'iy te jch'uhlel ta stojol Dios, xchi. Ja' te kuxul Diose. Bin ora ya xtal jtejk'an jba ta stojol te Diose? Y k'alal nok'o jk'opon bel a, perdón, a versículoetik ini, amado hermano, tal ta, bueno, ma ba tal ta ko'tan, sino que ya yich ya jch'uun te bit'il ja' Dios la ya'bon te jun k'ayoj te ya yal: Temprano yo te buscaré, te xchije. Ay takinti'il ya ka'iy, xchi te jch'uhlele. Ya yal te sk'op te Diose: Ay takinti'il ya ya'iy te jch'uhlele ta stojol te Diose. Ja' te kuxul Dios, ja' te kuxul Diose, xchi. Bin ora ya xtal jtejk'an jba ta stojol te Diose, xchi te versículoe. Ay ta wokol, ay swokol la ya'iy sba te mach'a yak yalbel ta versículo ay to. Ay ta necesidad yak ya'iybel, ay ta takinti'il yu'un te swokole, yu'un te uts'inele, yu'un te kontrajinele, yu'un te binti ya xtal ta stojole, ayix ta takinti'il ya ya'iy. Pero ya yal ta skaj te jwokole, ko'tanuk jtejk'anix jba ta stojol te Diose. Ko'tanuk talonix ta ye'tal yok te jtatik Diose, xchi te versículoe. Entonces k'alal ya ka'iybel, perdón, k'alal yakon ta yilel a versículo ini, amado hermano, tal ta ko'tan te way ch'in k'ayoje o te Dios la ya'bon ta ko'tan te jun k'ayoj te banti ya yale te bit'il te saj me ya jlejat, xchi. Ta ijk' to me a ya xnojpijon ta atojol, porque te jch'uhlele ya sk'an ya yuch' te ja' te yak awak'e, xchi. Mi alma tiene sed, mi alma te anhela y tiene sed. Y ya yal te scontinuación yu'un te k'ayoje, ja' te yu'un ya sk'an ya yilbat te awu'ele y ya sk'an ya yilbat te awipe, xchi, para ver tu gloria y tu poder. Entonces, amado hermano, cuando estaba yo leyendo este versículo, para los que no me escuchan en tzeltal, estaba yo leyendo estos versículos de la palabra, el Señor, creo que es el Señor que me puso en mi corazón, es el canto de nuestro hermano Marcos. Temprano yo te buscaré. Y, amado hermano, llegó en la parte donde me habla, donde nos dice: mi alma te anhela y tiene sed para ver tu gloria y tu poder, te xchije. Yu'un ja' te jch'uhlele ay stakinti'il yu'un ya sk'an ya yilbat te awu'ele, xchi te k'ayoje, amado hermano. Y ya xtal ta ya kiltik ta versículo ini, jich ya yal: Ay takinti'il ya ya'iy te jch'uhlele ta stojol Dios. Bi yu'un te takijemix yo'tan te sch'uhlele? Ja' te swokole, ja' te uts'inele, ja' te bayel bin chopol yak ta k'ohel ta pasel y ta sba te balumilale, amado hermano. Yantik yilel te binti yakix ta k'ohel ta pasel y ta sba te balumilale. Ja' yu'un te ya yalbotik versículo: Takijemix yo'tan te jch'uhlele, xchi. Yu'un ya sk'an ya yilbat te awu'ele, xchi te sk'op te Diose. Ya xan te jo'otike, amado hermano, yakixtik talel ta jkuxlejaltik ta ora ini, ja' xan te jo'otike, kermanotak, ay bal takinti'il ta ko'tantik? Ay bal ta takinti'il te jch'uhleltike? Melel ya yal ja' Dios in, ya yal i versículo ini: Ay jtakinti'il ya ya'iy jch'uhlel, ja' te kuxul Dios. Bin ora ya xtal jtejk'an jba ta stojol te Diose, xchi te versículoe. Ay yu'un, amado hermano, y te k'ayoj ya yal, buen t'ujbil te bin ya yale, porque ya yal te ajanijibal ku'une, ja'at xchi. Y te axinal te banti ta yaxinal te axik'e, teme ya xbujts'anej k'inal a xchi. Hace rato decía tseltal, no sé si me di a entender. Cuando estamos en el sol, nos da mucha sed. Dan ganas de echarnos una botellita de agua. Ayer estaba yo ahí haciendo mis travesuras allá afuera. Y me dice, llega nuestro amado pastor: "¿Cómo estás?" "Bien", le digo yo. "Pero estás bien sudado", y me toqué. Yo ya ni me sentía cómo andaba, hermano. Estaba yo medio entumido por algunas cuestiones. Mi cuerpo estaba medio entumido. Me toqué así, sí estaba sudando mi cuerpo. Y entonces, y mi garganta quería algo de tomar. Y ahí en el carrito estaba un frasco de agua con algo. No coca, porque ya no, por lo pronto no. Entonces, bakubenix ya ka'iy te jnuk'e. Pero ja' yal y ja' to ta skaj te swokole o te bintik yak yilbele, te bintik yak ya'iybele, bin a te yak yilbel ta k'ohel ta pasele, ayix ta takinti'il te sch'uhlele, ja' winiki to xchi. Ay yu'un, amado hermano, ay, buen t'ujbil te ma jna' sk'aseselbeyel te bin a te la spasbon te Kajwaltike, kermanotak. Y ja' y sakub naxik, sab la kich'tik tijel jajchel, es mi día de descanso, pero sab la kich' tijel jajchel, boon ta ch'in pasel mandado. Pero no se me quitaba en mi cabeza esa parte donde dice: "Mi socorro has sido tú". Ay, hermano, y ya yal xan: "Y en la sombra de tus alas yo me gozaré", te xchie, ta ye'tal axik', xchi, ta yaxinal te axik'e, teme ya xbujts'naj k'inal ya ka'iy a, te xchie. Ayat ta wokol, hermana, ayat ta wokol, hermano, ach'ix kerem, ayat ta wokol, banti ya sk'an ya anak' aba, ja' te ya xtal anak' aba a te ta stojol te Diose, o ya xtal atejk'an aba, o ya jtejk'an jbajtik ta stojol te Diose, y te ya xtal kak' jbajtik ta yaxinal te xik' te Diose, y tey me ya ka'iytik k'ayoj a, tey me ya awa'iy tse'ej a, tey me ya awa'iy a te ya xbujts'naj k'inal ya awa'iy a, porque kanantaybilat. La jkal te woje yakon ta ch'in a'tel li' ta spat te templo, mero k'ux te k'ajk'ale. Kich'oj pixjol, pero ma xkujch, ma ba ya xu' smakbelon te k'ajk'ale. Ja' to te och bahel la snak' sba te k'ajk'al. Buen bujts'an k'inal la jka'iyix a te k'alal la snak' sba te k'ajk'ale. Jichotik la ya sk'an ya jpastik ta stojol te Diose, amado hermano. Te k'alal ayotik ta wokole, te k'alal ay ta wokol te ach'uhlele, te abak'etale, te k'alal ay wokol ta yutil ana, ay wokol ta akuxlejal, la jtejk'an jbajtik ta stojol te Diose y jnak' jbajtik ta ye'tal xik', y ahí te gozarás. Ma jna' teme ya xchiknaj te bin a te ya kalbeltike, kermanotak, pero ya yal te la jkal te k'ayoje, te ta la sombra de tus alas, teme ya stse'ejinon a, teme ya x'awunon a, teme ya kal wokol a, te xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ta Salmo 63, verso 1, jich ya yal: Dios ku'un, ja'at Diosat ku'un sok spisil ko'tan ya jlejat. Mero takin ko'tan ta atojol, jich ya sk'anat te jbak'etal te bin ut'il takin k'inal te bantik mayuk ya'lele, te xchie. Bin ut'il nok'olotik ta slehel Dios, ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Bin ut'il yakotik ta slehel te presencia yu'un te Kajwaltike, porque ja' yal ja' versículo ini: Diosat ku'un, ja'at nax Diosat ku'un, sok me spisil ko'tan nok'o jlehbelat, xchi. Como takijemix te ko'tane, takijemix yo'tan te jch'uhlele, ayix takin ti'il ta jtojol, jich yakon ta slehelat te bin ut'il te jun takin k'inal o bakuben lum, xchi, te bit'il banti mayuk te ja'e, te xchi. Ma jna' teme ay jkiltik te bakuben lume, amado hermano, ya xjat te lum yu'un te stakinale, y k'alal yak awa'bey te ja'e, ya yuch' bahel ta ora, ma chikan ban ya xbaht, pero teme ma ba ya xkejchaj yich'bel te ja'e, jun me k'ajk'al ya xlekub te ch'in lume y ya me xkolix a te binti ya yich' ts'unel tey aje. Jich yak yalbe, yak spajbel y ja' Salmos ini, kermanotak, takijemix, xchi. Takijemix ko'tan jich te bit'il takin k'inal te banti mayuk ja'e, xchi. Ja' yu'un nok'o jlehbelat, nok'o jlehbelat, xchi te versículo ini. Y ta ora ini, kermanotak, jich me ya sk'an ya jlehtik euk te Dios ku'untik ta ora ini. Sokuk me spisil ko'tantik yakuk jlejtik, amado hermano. Sokuk stse'elil ko'tantik ya xtal jlejtik te sk'op te Diose. Sokuk yip ko'tantik, spisil ko'tantik te ya xtalotik ta stojol te Diose. Ma jna' bin yilel te awokole. Ma jna' bin yilel alucha, abatalla k'ax talel semana. Pero sokuk sbujts' awo'tan xtalat ta sleel te Diose. Teme ay awokole, amado hermano, talukotik ta stojol te Diose. Ayuk sok atakintik la' ta stojol Dios. Bakubenix anuk' yu'un te wokole, bakubenix awej yu'un te takintik yu'un sk'uxul spisil te bintik ay ta atojole, talukotik ta stojol te Diose, amado hermano, y ya yak' kuxtik te ja'e. La jkil te naxe: Mi alma te anhela y tiene. Ay stakintik te jch'uleltike, amado hermano. No sale, ¿va? Sí, dice la hermana Liz. Pero un día lo vamos a cantar si el Señor nos presta la oportunidad. Porque eso sí, amado hermano, cuando lo escuché, mis ojitos sacaron sus lágrimas. Porque, hermanos, de repente se nos olvida lo que Dios ha hecho en nosotros. Como que de repente se nos olvida las bendiciones que Dios hace sobre uno, amado hermano. A veces pasamos desiertos tan difíciles y el Señor en su grande misericordia llega, no es que llega, bueno, está siempre ahí, pero nos extiende sus alas y nos cubre, nos hace estar en la sombra y tus lágrimas se secan, tu dolor, tu sufrimiento se convierte en gozo, en alegría. Pero de repente se nos olvida, amado hermano. Entonces yo cuando estaba escuchando, leyendo esto y escuchando esa parte, esa alabanza, hermanos, mis ojitos lloraron. Mis ojitos lloraron, de verdad. Porque cuántas veces en tiempo actual todavía vienen las cosas y a veces se nos olvida que tenemos un Padre tan bueno. Bayel vuelta, kermanotak, ya to xtal te awokole, ya to xtal te bin ya xtal ta jtojoltike, y ya xch'ay ta ko'tantik que tenemos a un Dios te slich'oj te xik'e, ya sk'an ya yaxinteyat, ya sk'an te ya stse'ejinat ta ye'tal xik', ya sk'an te ya x-awunat ta tse'ej, ta sbujts' k'inal ta ye'tal te xik'e, pero jo'otik ya xch'ay ta ko'tantik, amado hermano. Ta 63:1 te ta banti sjun salmo, ya kil teme ya jta ta kaxlan k'op, ya kiltik bajel. Hay tantas alabanzas tan hermosas que cuando lo escuchamos, hermanos, yo he escuchado un montón de veces esa alabanza, pero no le había prestado atención hasta que, pues, por eso digo que creo que el Señor me lo puso ahí. Ta yal 63:1: Oye, oh Dios, mi clamor, a mi oración atiende. Desde el cabo de la tierra, perdón, ma ja'uk te ya kil, jich ya yal: Dios, Dios mío eres tú, de madrugada te buscaré, xchi. Mi alma tiene sed de ti, mi carne te anhela, xchi te versículoe. En tierra seca y árida donde no hay aguas, para ver tu poder y tu gloria, así como te he mirado en el santuario, te xchie. Kermanotak, ya yal: Para ver tu poder y tu gloria, así como te he mirado en el santuario, te xchie. Ja' yu'un jich, kermanotak, spisiluk me ko'tantik ya jlejtik te Diose. Porque jich ya yalbel sok spisil ko'tan ya jlejat, xchi. Mero takijemix ko'tan ta atojol, jich ya sk'anat te jbak'etal te bin ut'il takin k'inal te banti mayuk ya'lele, te xchie. Ya kiltik xan ta ora yan versículo, kermanotak, jich nix ya yal: Yan te mach'a ya yuch' te ja' te jo'on ya kabe, mayuk bin ora ya xtakij yo'tan, xchi te sk'op te Diose. Te ja' te jo'on ya kabe, jich ya xk'ot te bin ut'il slok'ib ja' te ya x-okin skuenta skuxlejal sbajtel k'inal, xchi te sk'op Kajwaltike. Buen t'ujbil te sk'op te Diose, amado hermano. Jich ya yal: Ayat ta takinti'il, ayat ta wokol, yu'un bakubenix ya la jkal nax, ya jpas xan repetir. Takijemix awo'tan, takijemix yo'tan te ach'ulel yu'un te binti ay ta, bin ut'il ayotik ta ora ini, amado hermano. Talukotik ta stojol te Diose, sokuk spisil ko'tantik. Y como ya yal ja' sk'op Diose, k'alal ya xtalotik, k'alal ya xtalotikix a te ta stojol te Diose, ya yal te versículo: Ya la ya'botik kuxtik ja', xchi. Ya la ya'bat te ja' te mayuk bin ora ya xcha'takij awo'tan yu'une, xchi. Ma spaj te ja' te ya kuxtike, ta jts'in yak ak'anix xan yan ja', ya jts'in yak ak'anix ach'in mats', ta jts'in yak ak'an ya awuch'ix xan te binti buen bujts'an ya xkoj ta yutil abak'etale. Pero ja' yal sk'op Dios ini, te k'alal ya xtalat sok te atakinti'il o te ach'uhlel te takijemix yo'tane, ya la ya'bat awuch' te ja' te Kajwaltike. Jich ya yal te ja' te jo'on ya ka'be, jich ya xk'oht te bin ut'il slok'ib ja' te ya x-okin skuenta skuxlejal sbajtel k'inal te xchihe. Ja' yu'un jiche, amado hermano, mach'a jaytuhl ay ta wokol jich te bit'il jo'one, nojpijukotik ta stojol Dios. Los que tienen sed, los que estamos sedientos, los que aún sienten sed, como dicen los versículos que ya leímos, la invitación es que vengamos a la presencia, que anhelemos venir delante del Señor con esa sed. Y Él seguramente, como dice en este versículo de la palabra, nos ha de dar agua. Ya kil ta kaxlan k'op ta banti sjun evangelio de yu'un te Juan, ya kiltik, kermanotak, ya seguramente el Señor, amado hermano, nos ha de recibir con un frasco, con una botellita, con algo, una agua fresca, que lo que dice en la palabra del verso 14, ya kil teme ya jta ta ora: "Mas el que bebiere del agua que yo daré, no tendrá sed jamás", te xchihe. Así es que todos los sedientos, vengamos a la presencia del Señor. Y el Señor dice en su palabra que nos ha de dar agua, un agua que nunca volveremos a sentir sed. Jich nok'o yalbe: "Sino que el agua que yo le daré será en él una fuente de agua que salte para vida eterna", te xchihe. Qué bendición, hermanos. Qué bendición, kermanotak, te ya yalbotik te sk'op te Diose. Yilojbotik te jkuxlejaltike, yilojbotik te bin ut'il ayotik ta wokol, kermanotak. Ja' yu'un nok'ol ta yalel ta ora ini, spisil te mach'a ay ta takinti'ile, la'ik ta jtojol, xchi te Diose. La'ik, la lejaik te ja' te jo'on ya kak' te bin ut'il te mayuk bin ora ya xcha'takijix yo'tan a, y te ja' te ya ka'beyexe mayuk bin ora ya xlaj ta okijel ta atojolik, xchi te sk'op te Diose. Jich ya spajaltay sok te bit'il lok'ib ja', te ojo de agua ya kaltik, te banti brota el agua, te mayuk bin ora ya xtakij, te mayuk bin ora ya xkejchaj ta lok'al te a. Jich la ya xk'oht ta jkuxlejaltik te ja' te ya ya'botik te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un, qué mejor refugio estar en el Señor. Qué mejor refugio que ya xtalotik ta ye'tal yok te Diose. Qué mejor refugio te ya xtalotik ta banti stojol Kajwaltik, te ya xtal jk'antik te ja' te ya ya'botik ku'unxtik a, amado hermano. Te jo'one lom bayel ya xk'ax swokol te jfamilia ta skaj chamel. Ma jna', a veces ya kaltik bin jmul te ya jtojbele ay xchihotik, pero ya xtal ta ko'tantik te Dios, te sk'op te Diose. Te banti ya xjul te wokole yu'un ay bin Dios ya sk'an ya ya'bat awil tey a, te xchihe. Yu'un Dios ya sk'an ya ya'bat awilbey te yutsil yo'tan tey ae. Yu'un Dios ya sk'an ya ya'bat awilbey te yu'el ta akuxlejal, yu'un ya yak' talel te orden o ya yak' talel permiso te ya xtal te bin ya xtal ta atojole. Porque ni junuk chamel ni junuk binti ya sk'an ya xtal yuts'inat ya xjul ta atojol teme ma ja'uk ya sjam te ti'najil te Kajwaltike. Pero na'a me, amado hermano, teme ya xtal te bin ya xtal ta atojole, ma me, perdón, te ya xtal te bin ya xtale, ma me xawal te ma xkujchix awu'une. Porque te Diose ma me ba ya ya'bat talel awokol te ya sna' te ma ba ya xbat kujchuk awu'une. Ya ya'bat talel te o ya yak' talel permiso te ya x-och te wokol ta atojole, pero ja' chikan bin ut'il yipal ya xkujch awu'un. Pero k'alal ayat ta wokol a, ya yal te ya yalbotik scha'jol te sk'op te Diose, te ya la ya'botik kilbetik yutsil yo'tan tey a. Ja' yu'un ya yal li'i, yan te mach'a ya yuch' te ja'e, te ya kak'e, mayuk bin ora ya xtakij yo'tan, te xchihe. Ja' yu'un, amado hermano, ya sna' te Dios te ay jwokoltike. Ya sna' te Dios te ya xtal te bin ya xtal ta jtojoltik. Ja' yu'un ya yal ya ka'beyex ja' te mayuk bin ora ya xcha'takij awo'tanik yu'une. Ja' yu'un che, kermanotak, qué bendición te ayinel ta stojol te Dios. Ya kil te ta Juan capítulo 7, Evangelio yu'un Juan capítulo 7, verso 37, jich ya yal te xan te yan sk'op Diose. Gloria sea al Señor. Jich ya yal: Ta slajibal sk'ajk'alel te k'in te tulan sk'oblal la stejk'an sba te Jesús, tulan la yal: Te mach'a takin yo'tan, ak'a taluk ta jtojol sok ak'a yuch', xchi te Kajwaltike. Ya yal ta 7:37, jich ya yal: En el último y gran día de la fiesta, Jesús se puso en pie y alzó la voz diciendo: "Si alguno tiene sed, Venga a mí y beba, xchi te sk'op te Diose. La jkalix talel nax. Jaytul mach'a ayotik ta takinti'il, xchi. Jaytul mach'a ay ta wokol, jaytul mach'a ya ya'iy sba te ma ba ya xkujchix yu'une, talukotik ta stojol Dios, te xchie. Te mach'a takin yo'tan, ak'a taluk ta jtojol sok ja' ak'a yuch' te ja' te ya kak'e, xchi te Kajwaltike. Qué bendición, amado hermano. Para la mach'a ya kilbelotik ta banti redes sociales, amado hermano, teme ayat ta wokol, ayat ta chamel, ayat ta problema, ayat ta yantik xan bit'il k'axel talel k'ajk'al awu'un, kermanotak, ya yalbotik te sk'op te Diose, te ja' te ya yak' te Kajwaltike, ja' jun ja' te mayuk bin ora ya xcha'takijix awo'tan yu'un ay, amado hermano. Ma ja'uk ya yalbe sk'oblal te ja' te ay ta vaso, ma ja'uk, sino que ja' te ya ya'botik te yutsil yo'tan, ya ya'botik bayel ta chaj bendición te Kajwaltike. Ja' yu'un ta ora ini sakube k'inal ya yik'belat, ya yik'belon ta jpisiltik ta slajibal sk'ajk'alel te k'in te tulan sk'oblal, jich ya yal: La stejk'an sba te Jesús, tulan la yal: Te mach'a takin yo'tan, ak'a taluk ta jtojol sok ak'a yuch', xchi. Ak'a yuch' te ja'e, ak'a yuch' te agua viva, te xchie. Ak'a yuch' te jun ja' te ja' te kuxule, ja' te sbiil Kajwaltik Jesús, te xchie. Ja' yu'un, amada hermana, te ayat ta na, mayuk banti ya awa'iy sk'op Dios, ayat ta wokol, ayat ta chamel, teme la alejix, wokolijatix, joyp'ejatix ta slejel te banti ya k'an k'ojat tal ta slejel y jich ayat ta wokol, ya jpastikat ta invitar, la' ta stojol Dios, la' ta stojol te mach'a ya yak' te jun ja' te ya xbujts'naj k'inal ya ya'iy te jbak'etaltike. Ta 7:37, nuevamente le doy lectura. En el último y gran día de la fiesta, Jesús se puso en pie y alzó la voz diciendo: "Si alguno tiene sed, venga a mí y beba". Repito, no sed para beber el agua que bendito sea el Señor nos ha regalado, sino que habla de algo más allá. Habla de Él mismo, que aceptemos a Él como nuestro Señor y Salvador. Y al aceptarlo, amado hermano, veremos su gloria, veremos sus maravillas. Los versículos anteriores leímos: "Mi alma te anhela y tiene sed de ver tu gloria y tu poder". Pero ¿cuándo veremos su gloria? ¿Cuándo veremos su poder? Ya una vez que hayamos aceptado a Él como nuestro Señor y suficiente Salvador. Por eso usted, mi hermano, amigo y amiga que estás en casa, si usted está ahí, sientes que estás sediento por todos los problemas, por las enfermedades que tú estás padeciendo, el Señor nos está hablando: "Ven y bebe del agua viva". Gloria al Señor. Ta banti sjun Isaías, último versículo, ja' sakube k'inal ini, kermanotak, ya yalbotik xchajol te sk'op te Diose. Te pobrejetik sok te mach'atik mayuk bin ay yu'unik ya slejik ja', pero ma ba ya stajik. K'ax takij yejik yu'un, pero jo'on te Jehovaon ya jak'be sk'opik. Jo'on te Dioson yu'un Israel, ma ba ya jpijtes, xchi te sk'op te Diose. Qué bendición este, amado hermano. Ya yal, te pobrejetike, xchi, sok te mach'atik mayuk bin ay yu'unik, ya slejik ja', pero ma ba ya stajik, xchi. Ay awa'iy, te pobreje sok te mach'a mayuk bin ay yu'une, ya la x-ochik ta slejel te ja'e, pero ma la ba ya stajik ta lejel, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yalbotik xchajol, pero ma ba ya stajik, k'ax takijemix yejik yu'un te takinti'ile. Pero jo'on te Jehová ya jak'be sk'opik, jo'on Dioson yu'un Israel, ma ba ya jpijtes, te xchie. Jo'otik te pobreotike, kermanotak, jo'otik te mayuk bin ay ku'untike, ya yalbotik te sk'op te Diose, te yakotik wan ta slejel te ja'e yu'un ya stakijemix ko'tantik yu'un te bisil te bit'il ayotik ta kuxinele, ya yalbotik te sk'op te Diose, ma la ba ya yijk'itayotik, ma la ba ya spijtesotik, ja' la ya ya'iybotik te jk'optike, ja' la ya ya'botik spisil te bin ya xtuun ku'untike, amado hermano. Y por eso ya la jkal te naxe, qué bendición es haber conocido a un Dios tan fuerte y tan poderoso como lo es nuestro Dios. Ta banti verso 17, jich ya yal: los afligidos y menesterosos. Ya medio ya jpastik explicar ya jayto. Porque ya yalbel ja' sk'op Dios y te pobrejetik, te xchie, sok te mach'a mayuk bin ay yu'unik, te xchie. Wojchajey nok'o yalbel te jtatik jalwanej yu'un Dios, ya yal te menesteroso. Ma ja'uk te pobre, ja' te mach'a mayuk bin ay yu'unik ta jk'axele, xchi. Porque ma jna', hermanos, ay ya kaltik: "Ah, te jo'one pobreon", xchihotik, pobre pero bendecido. Pero ay ya yal ya sk'op Dios, ja' te mach'a mayuk bin ay yu'unik ta jk'axele, xchi. Ma me ba ya xpij te sot yu'un te Diose. Tey me ay Dios ta stojolik a, xchi te sk'op Kajwaltike. Ja' yu'un nuevamente te digo, si alguien me está viendo, me está escuchando, dice la Biblia, la palabra del Señor, que los afligidos y los menesterosos buscan las aguas y no las hay. Seca está de sed su lengua. Yo, Jehová, los oiré. Yo, el Dios de Israel, no los desampararé, xchi te sk'op te Diose. Yo te invito que le ofrezcamos palmas a ese Rey de reyes y Señor de señores, porque Él es bueno, bueno, grande en misericordia. Aleluya. Ya no está aquí en la diapositiva, pero vemos en el 18, dice: "En las alturas abriré ríos y fuentes en medio de los valles, abriré en el desierto estanques de agua y manantiales de aguas en la tierra seca. Daré en el desierto cedros, acacias, arrayanes y olivos, y pondré en la soledad cipreses, pinos y bujes juntamente", xchi te sk'op te Diose. K'alal awik'ojix ta awo'tan Dios, amado hermano, ma ba ya yijkitayatix ta atukel te Dios te la awik' ta awo'tane. Ja' pendiente ya x-ayinix ta atojol, xchi. Aunque mayuk bin ay awu'un, menesteroso, aunque mayuk bin ay awu'un ta jk'axel, pero te Diose ya yal, ja' la ya sjam, xchi. Ja' la ya sjam te ta ch'ulchan te lok'ib ja'e ya la yak' tal ta atojol, ya la sjam ta witsetik te lok'ib ja'e ya la xtal ta atojol, ya la yak' te'etik ta yojlil te jochol takin k'inale yu'un la te yak akux awo'tan a, amado hermano. Ay yu'un jiche, kermanotak. Dios es bueno. Lom lek yo'tan te Diostike, kermanotak. Ma xkujchix awa'iy te awokole. Bayel viene uno tras otro y tras otro. Tal vez jich yak awa'iy aba, ay, lok'on a ini, cha'tal yan te jwokole. Pero manchuk me xlujbotik, kermanotak, porque ya yalbotik te Diose te mayuk bin ora ya yijkitayotike, te xchie. Ja'at te menesteroso ja'ate, ja'at te mayuk bin ay awu'une, ja'at te pobre ja'ate, ya yalbotik te sk'op te Diose, ja'at te takijemix awo'tan yu'un te mayuk banti ya ataj te ja' nok'ol ta slejele. Na'a me te Diose, ma me ba ya sk'ej sba ta atojol, xchi. Jich la yal li'i. Pero jo'on te Jehová ya jak'be sk'opik, jo'on te Dioson yu'un Israel, ma me ba ya jpijtes, te xchie. Entonces, kermanotak, yo sé que Dios es muy bueno y que ma ba ya yijkitayotik ta jtukeltik, kermanotak. Ay yu'un ya jpajat ta invitar ja' sakube k'inal ini, te pongas sobre tus pies. Ma jna' bin yilel o bin skuentahil te ay mach'a takijemix yo'tan jich te bit'il jo'one. Ma jna' bin yilel te akuxlejale, amado hermano, repente ay awokol, ay, ma jna'. Ay wan ya awa'iy aba te ja' lek te manchuk talon ta sba abalumilal, repente ay xchihotik. Pero te Diose nok'o yalbel: Ja'at te mayuk bin ay awu'une, te la alejix te ja'e y mayuk banti ataoje, jo'on ya ka'bat, xchi te jtatik Diose. Jo'on ya ka'bat awuch' te ja'e, te xchi te Diose. Ay yu'un che, kermanotak, ay yu'un che, kermanotak, tejk'an jbajtik, kalbetik te Diose: Kajwal, ay wan jtakin ti'il y ma ba jtajoj ta ilel. Ay wan jtakin ti'il y ma ba ya jna' ya'iyel. Porque, amado hermano, te takin ti'il yu'un te ja' te ya kuxtike ya xchiknaj. Pero te jch'uleltike ay wan ay ta takin ti'il y jo'otik ma ba jtajotik ta ilel. Pero jk'ambetik te Diose: Kajwal, teme ay ta takin ti'il te jch'ulel y ma ba jtajoj ta ilele, ak'bon te ja', te ja', ja'at nax ya na' yak'el, xchihukotik. Tal vez, amado hermano, nuestra alma está sedienta y no nos hemos dado ni siquiera cuenta. Porque el cuerpo, cuando tiene sed, sí corremos a buscar el agua. Pero imaginémonos, amado hermano, así como tu cuerpo siente el calor y le da mucha sed, así está nuestra alma de repente, amado hermano, le da mucha sed. Y que tal vez, amado hermano, no lo hemos descubierto, no nos hemos dado cuenta, amado hermano, que nuestra alma está sufriendo. Tal vez, amado hermano, está desvaneciéndose nuestra alma por falta de agua. Pero el Señor hoy: "Yo te daré de beber esa agua", xchi te Diose. "Bebe del agua que jo'on nax jna' yak'el", xchi te Diose. Ja' xawuch' te ja' te jo'on nax jna' yak'ele, xchi te Kajwaltik. Ay, jk'opontik Dios, amado hermano. Repito, K'ambeya te Diose: Kajwal, teme ay ta takintil te jch'ulele y ma ba jtajoj ta ilele, ak'bon te ja'at nax ya yak'ele, xchi'ukotik ta sk'oponel te Diose. Digámosle al Señor: Señor, tal vez mi alma se estaba muriendo y no me había dado cuenta, pero gracias, Señor. Te pido y te ruego en el nombre de Jesús que esa agua de quien nos has hablado, papito lindo, nos des, Padre amado. Derrame sobre nosotros, derrame sobre tu pueblo, sobre tu iglesia, para que esa sed de nuestra alma sea saciada, Señor. Padre bendito, nuestra alma tiene sed de mirar tu gloria, tiene sed de mirar tu poder, tal vez en los problemas familiares, tal vez en las enfermedades, tal vez en los problemas laborales, tal vez en diferentes circunstancias, Señor. Pero, Padre bendito de la gloria, tú que eres un Dios que has dejado establecido esas palabras donde dijiste que al menesteroso nunca lo has de abandonar, Señor. Aquí estamos como menesterosos, Señor. Li' ayotikik, Kajwal, jo'onkotik te mayuk bin ay ku'unkotike, jo'onkotik te mayuk bin ay ku'unkotike, Kajwal. Yakotkotik ta aw ta atojol, ak'botkotik, kuch'kotik te ja' te binti mayuk bin ora ya xtakijix ko'tankotik yu'un aje, Kajwal. Na'botkotik yo'bolil jbajkotik jiche, kuxul Dios. Por favor, papito lindo, en el nombre de Jesús, te rogamos, mi amado, te rogamos que estos versículos que hemos leído, Señor, si alguno de nosotros, o si todos nosotros los que hoy estamos, nuestra alma está sediento, por favor, Señor, queremos esa bendición que solamente tú sabes dar. Queremos, Padre amado, rogamos en el nombre de Jesús que esa bendición de que nos has hablado hoy se cumpla en nuestras vidas, pueda ser derramada esa agua, Señor, y que puedas abrir tú esas puertas de esa agua, Señor, en las montañas, en los valles, Señor, donde estamos atravesando nosotros, Señor, donde estamos tristes, donde estamos afligidos, donde el enemigo nos ha llevado a padecer, Señor. Padre, por favor, te pido en el nombre de Jesús, jambonkotik te ja'e, te lok'ib ja'e. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, Jtat. Koltayewonkotik, kuxul Dios. Bayel wokol, bayel bin ya xtal li' ta balumilali, ta jkuxlejalkotik, y ay ta skuenta wokol bakubenix te ye te jch'ulelkotik yu'un te takinti'ile. Pero Padre, en el nombre de Jesús, jambotkotik te sventanaul te ja'e, te sllaveal te ja'e, ak'a maluk talel ta jtojolkotik y manchuk ya xlajonkotik ta takinti'il iche, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, Jtat. Muk' Diosat te mayuk mach'a spajbat te awu'ele. Llénala de ti. Hay un río que se oye, hay un río que fluye, y en sus corrientes trae sanidad. Hay un río que se oye, hay un río que inunda, y es el que sale del umbral del trono de Dios. Ven, Espíritu Santo, ven, toma mi vida hoy y llénala de ti. Ven, Espíritu Santo, ven, toma mi vida hoy y llénala de ti. Llénala de ti. Wokol awal, Dios Tatil. Wokol awal, Dios Nich'anil. Wokol awal ta spisil te bendición te awak' tal ta jtojolkotike. Kajwal, ak'a okijuk te ja' ta jtojolkotik, kuxul Dios. Te ja' te ja'at nax ya ana' yak'ele, kuxul Dios. Ak'a bejenuk ta jchijalkotik, ak'a bejenuk ta jkuxlejalkotik, ta jtejk'elkotik, te k'alal ta jolkotik y k'alal ta kakankotik yakuk x-okij te ja' te ja'at nax ana' yak'ele, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, Jtat. Muk' Diosat, ay te ch'el ta muk'. Gracias. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, Espíritu Santo. Que esa agua, Señor, pueda fluir en nosotros, en nuestras venas, que recorra nuestro cuerpo, que limpie lo que tenga que limpiar, Señor, que quite toda esa sed que tiene nuestra alma, por favor, en el nombre poderoso, glorioso de Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, Espíritu Santo. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor.